Cześć pozytywni kucharze! Jeśli lubicie sushi, możecie przygotować je w domu przed rozpoczęciem rolowania, zanim jeszcze przyjdą goście. Na 2 godziny przed całą imprezą warto najpierw ugotować ryż do sushi. To taki charakterystyczny ryż o bardzo krótkich ziarnach. Zaczynam od dokładnego wypłukania ryżu w kilku zimnych wodach. Płukanie można zatrzymać, kiedy woda nie będzie już mętna. Wypłukany ryż odcedzam na durszlaku. Ryż może poleżeć na durszlaku przez około 15-30 minut. Przekładam ryż do naczynia, w którym będzie gotowany. Najlepiej, żeby to było naczynie niemetalowe, np. duża patelnia o grubym dnie z powłoką ceramiczną. Zalewam ryż zimną wodą, na 1 kg ryżu przypada 1 litr wody i odstawiam na około 15-30 minut do przesiąknięcia. Doprowadzam do wrzenia i gotuję przez około 10-15 minut pod przykryciem do miękkości. Ugotowany ryż przekładam do niemetalowej miski, najlepiej żeby to była miska specjalna drewniana albo szklana. Odstawiam na około 15 minut do odparowania, a następnie polewam delikatnie sosem. Możesz kupić gotowy sos do sushi albo przygotować go w domu z octu ryżowego, cukru i soli. Sosem do sushi polewam stopniowo i bardzo cienką stróżką ryż i dokładnie mieszam. Mieszać oczywiście należy delikatnie, żeby nie uszkodzić ryżu. Po wymieszaniu ryż odstawiam do całkowitego wystudzenia, a potem zawijam w nori. Życzę Wam udanego rolowania sushi i zapraszam po więcej przepisów i porad kulinarnych na pozytywnakuchnia.pl.